Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kito kapado Allah, bersalawat kito kapado Rasulullah Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami muliakan kapado seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat di mano sajo barado. Terutamo sakali kapado seluruh cawabup dan cabup, cawagup dan cagup, di mano sajo barado se-Indonesia. Hari kini tibolah saatnyo kito akan mampraktekkan rukun iman nan kaanam. Wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Bahwa sesungguhnya kadar baik dan kadar buruk adalah datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang Minang mangatokan, sabaiak-baiak awak labiah baiak urang, saburuak-buruak urang labiah buruak awak. Ini adalah statement untuak mambuek diri lebih tawaduk. Maka, kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam agamo kito selalu menganjurkan kito tawaduk, tawakal, barandah diri? Karena orang yang tawaduk, orang yang tawakal akan selalu marasokan bahagia. Maka, kepada seluruh calon gubernur, calon wakil gubernur, calon bupati, calon wakil bupati, di mana saja berada hari ini, kami masyarakat seluruh Indonesia akan malangkahkan kaki, malenggangkan tangan manuju TPS masing-masing. Kepada sanak saudaro, kepada kaum muslimin dan muslimat, ayo kito hadir. Tapi jangan lupo bahwa kemenangan dan kekalahan itu sama datang dari Allah. Orang yang berbahagia adalah orang yang selalu mambawa persoalannyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guru kami, guru kito di pondok pesantren pernah mengeluarkan pantun tarikah, pantun yang sangat bermakna. Apa itu? Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Wahai sanak sudaro, di mano saja berada, di mano sajo tingga, pastikan nan diputuskan beko, atau suaro terbanyak, suaro yang paliang sangenek, atau nan indak dapek suaro, atau yang kalah tipis, atau manang tipis, itu bukanlah keputusan manusia, tapi adalah keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga semua calon, semua calon gubernur, calon wakil gubernur, calon bupati, calon wakil bupati se-Indonesia dalam pilkada serentak ini meminta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga ditabahkan hatinyo dan bisa berbuat syukur kapado Allah. Di dalam Islam, baiak jo buruak hendaknyo bisa mambuek kito mamuji Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala kulli halin wa fi kulli halin. Mamuji Allah di ateh sagalo nan tasuo. Apapun yang tasuo, itu adalah kehendak Allah. Fantastis kito bersyukur, kalah pun bersyukur. Kenapa kito bersyukur kalah? Karena dengan kalah kito labiah tawaduk. Kito mungkin indak ogal-ogalan. Mungkin dengan kalah kito akan diberikan oleh Allah yang terbaik. Oleh sebab karena itu, marilah kaum muslimin dan muslimat, marilah seluruh bapak-bapak dan ibu-ibu yang ikut berkompetisi di hari ini dalam menjadi pemimpin dan menjadi panutan bagi masyarakat, mako siapkan iman, siapkan mental. Kenapa? Orang berimanlah orang yang tegar, orang yang bertakwalah orang yang kuat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan sampai kironyo kalah tipis, Awak tak manuang-manuang, mato ndak amuah lalok, gulo naiak, seteruk tibo. A namo itu, awak lah jatuah diimpik janjang. Sabanyak urang nan banci, sabanyak urang nan sayang. Ambo Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati, beserta jajaran kepengurusan Pondok Pesantren Nurul Yakin Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif, Pasaman Barat, mengucapkan selamat berkompetisi, selamat kepada seluruh masyarakat Indonesia menentukan pemimpin masing-masing. Semoga Allah selalu bersama kita. Innallaha ma'as sabirin. Allah basarato orang yang sabar. Sabar mana? Sabrun jamil, orang sabar yang indah, yang menerima keputusan dari Allah dengan sabar dan mambawo yang terjadi tu untuak mangana la ilaha illallah. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih bagi seluruh dunsanak yang telah menonton. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.